Kenapa hari ini, Pak, makega anak-anak mella perru okko tomatoanna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Saya kutip ceramahnya Anre Gurutta Allahu Yarham Kiai Haji Sanusi Baco. Makkedawi Anre Gurutta, nasaba makkokkoewe anak-anake makurang epa'ni okko emma'na sibawa bapa'na. Jarani nayepa okko emma'na, Pak. Jarani nayepa okko bapa'na, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Kemarin saya katakan begini, Pak. Ye. Iya mi tulle mepa i anakta, Pak, di usia 0 tahun sampai 5 tahun. Tulle mopa mepa tu, Pak. Tapi ketika dia sudah 6 tahun, 7 tahun, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, namo meloni mepa i, anak-anake na cia yepa, Pak. Jadi engka masanya. Makanya masa-masa 0 tahun ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tabe di, talai sara, Pak, takaddau-kaddaui anakta, talai sara, tabau-baui anakta, aja na beneta batta bau. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih, arsalahu basyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, ila akhir ayah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang terhormat dan sama-sama kita takzimi Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Pancarijang, yang alhamdulillah selama peringatan Maulid ini, Pak, selalu membersamai kami, ya, di hampir seluruh masjid yang sudah melaksanakan peringatan Maulid. Dan yang sama kita hormati dan takzimi juga bersama Bapak Kapolsek atau yang mewakili, ya, beliau juga ini, Pak, Ibu sekalian, selalu membersamai kami. Jadi saya sangat bersyukur, kurang lebih 10 bulan sudah saya di Kecamatan Pancarijang ini. Alhamdulillah, kolaborasi yang sangat indah dari Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Pancarijang, kemudian dari Kepala Kantor Urusan Agama, dari Pak Kapolsek beserta dengan teman-teman polisi, dari Pak Danramil bersama dengan teman-teman di, apa namanya, di Danramil, itu sangat luar biasa. Ibu-ibu majelis taklim, semua panitia masjid se-Kecamatan Pancarijang, Pak, Ibu sekalian, ya, saya bergabung di situ. Saya melihat dan selalu memantau kegiatan masjid yang ada di Kecamatan Pancarijang. Saya sangat bersyukur, alhamdulillah, sangat luar biasa. Tomatoa malebbiku maneng, engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, majelis apa, Muslimat NU, ya, Bunda Hajjah Maryam, ada juga Bu Lurah, ya, Bu Lurah Lalabata, ada Pak Imam Kelurahan Lalabata, ada Imam Lurah Desa Timoreng Panua, ada Imam Desa Rappang, Imam Kelurahan Rappang. Ya, alhamdulillah kita komplit malam ini, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Dan saya khususkan kepada adindaku ini yang berdua, we, napaterri-terri tongekka. Ya, saya setiap kali, Pak Ibu sekalian, saya sampaikan sama Pak KUA kalau berbincang-bincang, saya bilang kalau mahallul qiyam, pasti saya tidak bisa menahan air mata, Bapak Ibu sekalian. Ya. Jadi saya bukan laki-laki cengeng. Saya bukan laki-laki cengeng, cuma saya memang kalau terkait dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, pasti saya tidak bisa dan tidak mampu untuk menahan air mata. Nappai nangnge nabaca, saya berpikir makkeda, samanna toni sang adindaku ini Asriani Abu makkeda, iyaro matu melo ubahas. Tapi iyaro ayat inala. Jadi pas saya nabaca tadi itu, merinding saya mendengarnya. Ya, ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ini peringatan Maulid, Pak Ibu sekalian, ya, kita ini mau melihat, mau mengimplementasikan rasa cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, iya wennangngi ayat engke nabaca adindaku ini, ya, qari kita ini, qariah kita ini, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul." Ya, afa in mata au qutilan qalabtum ala aqabikum, nasa Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Iya. Iya we ayat e, Pak e, napaturungi Puang Allah Ta'ala ketika, ya, wettunna mate nangkalinga karebai pangulutta Umar bin Khattab, mate Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam, Bapak Ibu sekalian. Iya. Onro ladde'na, makanya saya mau meloi ibandingkan, Pak. Meloi laita makkeda maga to idi pappojitta ku Nabitta iye he. Iye idi maneng iye. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Saya ingin sedikit mengutip apa yang disampaikan oleh guru kita kemarin di masjid, apa, di Masjid An-Nur. Iya. Makkedai Nabitta, "Oh, pagaha tau engkae mitaka, tau engkae wewa siruntu, kemudian dia beriman kepadaku, maccewi okko iya," naseng Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi makkedai Nabitta lanjutanna, "Lebbi mopa pi, upa paha," bahkan bekka tellu nulangi Nabitta Sallallahu Alaihi Wasallam. Makkeda, "Upa pa, upa pa, upa pa tau engkae de nengka usiruntu, de nengka usitudangeng, de nengka usitarupa, tapi dia beriman kepada Allah dan beriman kepadaku," kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa itu, Pak? Niga iyaro? Idi maneng iye, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, de nengka nato siruntu Nabitta, Pak. Tapi ada kerinduan yang mendalam, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Allahu Akbar. Idi maneng iye, Pak. Ibu, idi maneng. De nengka ita Nabitta. De nengka toto sidatudangeng Nabitta. Tapi ada rindu yang tidak bisa diungkapkan dengan kalimat. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya nanaseng Nabitta, maupekki, Pak. Ibu, maupekki. Makanya ayat yang tadi dibaca oleh qari kita yang di Al-Quran surah Ali Imran. Iya. Merupakan implementasi kecintaannya Umar bin Khattab, Pak. Ladde'na mappoji pangulutta Umar ko Nabitta. Ye. Sampai-sampai, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ladde'na pangulutta Umar mappoji ko Nabitta, Pak. Ye. Wettunna mate Nabitta, menghunus pedang, narampu peddanna. Napauwi Umar makkeda, "Uppanna-uppanna nengka tau pauwi makkeda matei Nabi Muhammad, maka aku akan tebas." Ugere'i. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan, begitu cintanya kepada Nabi. Maka turunlah ayat ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul." Ini makkeda, iyatu Muhammad tak lain dan tak bukan, itu adalah suruh Allah. Pesuruh Allah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Rasulullah. Iya. Qad khalat min qablihir rusul. Engka matoro suro, engka mato nabi-nabi sebelumnya. Nih. Lalu makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum." Iya. Abaga narekko mate iyaro Muhammad, yarega misalnya yunu iyaro Muhammad, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, apakah kalian akan kembali murtad kepada Allah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Apa ipangajariwi, dalam riwayat itu, Pak, ipangajari Umar okko pangulutta Abu Bakar. Ye, makkeda Umar, sadar ko he. Iyatu Nabi Muhammad surona Puang Allah Ta'ala. Engka nabi-nabi suro sebelumna. Ye. Apakah narekko mate Nabi Muhammad, melono pemeng lisu menjadi orang murtad? Maka mendengarkan itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Umar tersungkur dan menangis, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertanyaannya kemudian, magi nengka makkuaro Umar, Pak, pangulutta Umar, de nulle tarimai makkeda mate Nabitta, itu semata-mata karena cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya biasa tu wapparingarangi maneng lo ko idi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, makkeda, narekko engka tau, Pak, depa namelo tama masiji'e, aja mo tatuna-tunaiwi tauwe. Iye, aja mo takassaraki tauwe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko engka tau, Pak, depa namelo lo mabbere jama, aja mo tapakariawe tauwe, aja tatuna-tunaiwi tauwe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena kenapa? Karena ketika hidayah itu datang, narekko takkapponi iyaro yasengnge pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sebagaimana Umar bin Khattab, hadirin. Umar bin Khattab itu, Pak, wettunna de'pa naselleng, purai napau makkeda, "Tegi-tegi ka monro siruntu subawa Muhammad, okko toi upassarang ulunna subawa watakkalena." Tapi ketika dia beriman kepada Allah, ketika dia masuk Islam, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, justru dia menjadi pembela Islam yang sesungguhnya. Bahkan hari ini, ketika kita ke Madinah, ya. Hari ini, Pak, ketika kita ke Madinah, ya, orang yang tadinya mau membunuh Nabi, iyaro nangnge tau engkae munui, melo munu Nabitta, Pak. Sekarang bersama-sama dengan Nabi di makamnya, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Sideppei sibawa makamna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, makanya kita doakan, tillau doang bawanni, Pak, di. Ibu, tillau doang bawanni. Ko engka mopa silessureng selletta depa namelo tama masiji e, tillau doangengngi. Eh, Puang, tawarengnga kasi hidayah, tawarengnga barakka, tawarettoi barakka iyaro bali bolaku, tawarettoi hidayah iyaro bali bolaku, barakkuammengngi engka toi lo roa-roasiwi masiji e. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. 40 mo tau, Pak, millau doangengngi. De tanna lo Puang Allah Ta'ala di antara 40 orang yang berdoa ini untuk kebaikan. De tanna lo, de gaga siddi tau de natarimi Puang Allah Ta'ala parillau doangenna. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ketika kita berbicara cinta, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekarang, bagaimana cintanya Abu Bakar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah? Ye. Wettunna ilellung Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak. Ye. Nabi bersembunyi di sebuah gua, namanya Gua Tsur. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, makkedaiwi pangulutta Abu Bakar, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, iya jolo tama." Okkoro ilala Gowae. Ye, iya jolo tama. Ye, paressai, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dan ternyata dalam sebuah referensi yang saya baca, engka asera goro okkoro ilalenna, Pak, anue, okkoro ilalenna iyaro guae. Sembilan lubang. Naparessa tassiddi-siddi pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, naparessa tassiddi-siddi, Pak. Ye, sampai akhirnya tangannya, ye limanna pangulutta Abu Bakar, ye, natutu iyaro siddie lubang yang ternyata engka kalajengking okkoro ilaleng, Pak. Kemudian masuk Nabi Muhammad, nitai. Makkeda, "Abu Bakar, magi je tu namawia tappamu?" Nakkeda, "De namagaga, surona Puang Allah Ta'ala. Padahal natoa kasi." Ye. Natoa kalajengking balipang ya, balipang. Ya, natoa balipang. Naperrang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Naperrang pangulutta Abu Bakar demi untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu karena cintanya kepada Nabi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Tapi makanya Nabitta, magi je pale tu namapeddi ladde kutu, nakkeda, "De, surona Puang Allah Ta'ala." Sampai akhirnya ditarik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda, "We, maladde je limammu e." Ini dalam riwayat itu, Pak Ibu sekalian, ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meludahi tangannya Abu Bakar, dan dengan izin Allah, barakka miccunna Nabitta sallallahu alaihi wasallama sau iyaro peddina Abu Bakar, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ko miccunna Pak Kaua, pene boroi. Nih, hadirin jamaah yang di sinilah bedanya kita dengan Rasulullah. Jadi Nabi Muhammad itu, Pak, basyarun la kal basyar. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nabi Muhammad itu adalah manusia, la kal basyar, tapi de'na mappada rupa tauwe, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, tidur, pada-padaki namo idi matinro to. Tapi la kal basyar, de'na mappada tinrota, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nabi Muhammad kalau tidur, Pak, yang tidur cuma matanya, bukan hatinya yang tidur. Tapi iyako idi matinro, matinro toi matatta, matinro toi atitta, jaji ngerroe. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu cintanya Abu Bakar, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bagaimana dengan sahabat-sahabat yang lain, Pak Ibu sekalian? Saya kutip lagi ceramahnya Anre Gurutta kemarin di Masjid An-Nur. Iya. Cintanya sahabat kepada Nabi, Pak. Seorang sahabat bernama Malik bin Sinan. Wettunna berbekam Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedai Nabitta, "Eh Malik, lo mulemme iye daraku he." Jadi iyaro Malik nala darana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak Ibu sekalian. Karena cintanya kepada Nabi, de nalemme iyaro darae, tapi Malik bin Sinan ninungi iyaro darana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Kemudian masuk kembali bertemu dengan Nabi. Makkeda Nabitta, "Tegi monro mulemme daraku, eh Malik?" Makkedai Malik, mallege bai, enak. Nakkatongeng sa siddi bura. La haula wala quwwata illa billah. We, siddi bura. Siddi bura nalari apa naseng iro de witai. Ya, kita lanjut ya. Ya. Jadi tanai, makkutana Nabitta okko Malik bin Sinan. Eh Malik, tegi monro mulemma daraku? Aga jawabanna Malik bin Sinan, Pak? Makkedai Malik bin Sinan, de gaga wedding missengngi tegi monro ulemma darata, e surona Puang Allah Ta'ala. Sangadinna iya'mi sibawa Puang Allah Ta'ala masero missengngi, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Sampai akhirnya makkedai Malik bin Sinan napodangngi Nabitta, de ulemma'i darata okko tanae, e surona Puang Allah Ta'ala, tapi winungngi darata. Magi nainungngi darana Nabitta? Karena dia meyakini ayatna Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Pura de nakennai abala siddi wawang, narekko iyaro wawangnge engkai Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri tengngana iyaro wawangnge. Jadi tabe silessureng malebbiku idi engkai pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iye, narekko melo manekki napabelai Puang Allah Ta'ala pole okko abala mappatassela-selengnge. Mappada nangnge engkero okkoe kitta barasanjie, Pak. Iye. Barakkuammengngi napabelaiki Puang Allah Ta'ala pole okko abala mappatassela-selengnge, maka kita usahakan menghadirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di setiap aktivitas kita, silessureng malebbiku engkai pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pekkogi carana barakkuammengngi hadiri Nabitta sallallahu alaihi wasallam di setiap aktivitas kita dengan cara memperbanyak membaca salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kemudian, bagaimana cintanya sahabat yang lain, Pak Ibu sekalian? Iya. Yang hari ini kita tidak mungkin bisa seperti dengan sahabat-sahabat yang bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Maega riwayat yang memberikan petunjuk kepada kita, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya iyawe wettuewe, iye weddingnge yala supaya makkacoeki okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu pole okkoi ampe kedona Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini, makkedai Nabitta, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Tidaklah aku diutus, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sangadinna untuk menyempurnakan akhlak yang mulia, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, Pak, pakkiadaretta iyanaro pakkiadaranna Nabitta sallallahu alaihi wasallama. Iye. Tega iyaro pakkiadaranna Nabitta, Pak Ibu sekalian? Yang pertama, Nabitta mabiccu mopi, ya, anak-anak mopi Nabitta, itu sudah nampak kejujurannya. Iye, jujur Nabitta, Pak. Yasengnge jujur, de' nengka namabbelle, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye, jadi tabe, aja tapabbiasai aleta mabbelle. Aja to tadidi'i anak-anakta mabbelle. Na kadang-kadang to haje na terjadi makkega makkokkoe, Pak Ibu sekalian. Ye, biasa ladde idi paggurui anakta mabbelle, de naiseddingi alewe. Ye, saya ingat dulu itu waktu masih kecil, ya. Biasa, apa idi tu anak-anak e, naita emma'ta biasa makanja-kanja pakenna. Apalagi kalau anak-anak kecil itu, Pak, maraja kutana. Meloki lo tega, Mak? Meloki lo tega, Bapak? Makkeda meka lo pasae, Nak. Aja na muaccoe, Nak, ah. Ya, lisu, Pak, matu wallakko bandike. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Loi pasae. Loi pasae emma'na sibawa bapakna. Ye, dega bandike atau tu nana ko pura ijanci, Pak, napasipulung mana subawanna. Kada, "Oh, labai bapakku, emakku lo pasae. Meloi matu mallengnga bandike." Tolo memang natadingo ko bolae na engka matu bandike, manreki bandike. Sakalinna engka emakna bapakna lisu pole pasae. Makkutanai lapong anak, "Mak, bapak, tegani bandike e? Engka manenni subawaku mataja bandike." Makkedai emakna, "Biasa. Ye, manengka lettu ka pasae nak mate maneng pabbulu bandike." Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itu, Pak, yang sering kita dengarkan. Iya. Orang tuanya ke Makassar, orang tuanya ke provinsi lain. Najanci anakna, yalliang baju, tapi ternyata tidak dibelikan. Padahal itu anak-anak, Pak, ketika sudah dijanji, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, secara psikologi, liwa riona itu anak-anakta, Pak. Tapi engkai tomatoanna lisu pole mabela, degaga ole-ole nabawangngi anakna, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Itu artinya ipaggurui anakta mabbelle, de iseddingi elewe. Biasa po tau engka paui, Pak, makkeda, "Ah, aga manaji iyaro bellewe? Iyaro bellewe anu mabiccu'mi. Iyaro bellewe anu maringemmi." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi parellu ipahang makkeda, degaga mabiasa makkasolang okko tangngana tau egae, Pak, sangadinna agaga mabiccu'emi. Contohnya, dori. Iyatu dorie narekko natoddoki dori, Pak, itu dorie mabiccu'mi, tapi narekko natoddo i ajeta, tappa mette timutta makkeda, "We, peddi pa," mitti we matai nataro peddi. Kadang-kadang engka tau, Pak, diamputasi kakinya gara-gara magai natoddo i dori, iyaro dorie mabiccu, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Depa sedding nengka yangkalinga tau da makkeda, "We, mapeddi ajeku natoddo aliri." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kecil-kecil itu, Pak, iya biasa dianggap enteng, iya biasa dianggap biasa. Kadang-kadang itu yang merusak dalam kehidupan Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaga mabiccu-biccu e moje jolo, Pak, di. Iya. Kan mammauluki tonriolo, makkeda nangnge panitiae, mammaulu matoki tonriolo. Siddimo hikmana, akhlakna Nabitta yala, Pak, tonriolo, naipannennungeng iyaro, iparatte iyaro, kemudian yala sisiddie wenniehe, naiparatte ipannennungeng iyaro, luar biasa nih hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi taccedde-cedde anu maringengnge moje pole ko Nabitta, Pak, layala, naipalisu, hadirin, naipalisu lo bolae. Kemudian isampaikan lokko anakta, wijatta, makkeda, "Eh, anak, pakanjaki kedeomu, pakanjaki pangkaukemmu." Ini sangat luar biasa, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Dena gaga akkacuereng kaminang sukku. Dena gaga akkacuereng kaminang malebbi. Dena gaga akkacuereng kaminang makanja, kecuali akkacuerengnge engkae pura naparatte Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, ko tasengngi aleta makkeda, namo iya dewa akkacue ko Nabitta. Misalnya ya, makkeda, misalnya, "Ah, saya ini kan panglima, panglima na aja na iya wakkacue ko Nabitta." Tabe, Nabi Muhammad itu adalah seorang panglima, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nabi Muhammad itu seorang jenderal, dia mampu membuat taktik dalam peperangan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba lihat ketika terjadi perang di Uhud, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, mappasengngi Nabitta napodangngi pasukanna, "Eh, pasukan, aja gaga salai onronna kohe." Tapi karena ternyata meloni pakala sellengnge wettuero, Pak, di perang Uhud, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tapi mereka terpengaruh oleh harta rampasan perang. Akhirnya nasalai onronna, datanglah musuh dari belakang, akhirnya kalah telak umat Islam ketika perang Uhud, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad itu seorang jenderal. Nabi Muhammad adalah seorang panglima yang sangat memahami taktik dan teknik peperangan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nabi Muhammad adalah manusia yang paripurna akhlaknya. Makkedaki misalnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, "Ah, saya ini seorang ustadz, aja'na waccinrola ko Nabitta. Oh, tidak, Pak. Nabi Muhammad itu adalah seorang ustadz. Nabi Muhammad itu yang mengajarkan agama kepada kita hingga hari ini. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkadaki, "Iya, aja'na iya waccinrola ko Nabitta. Apa iya guruka, mappagguru moka?" Tidak, Pak. Nabi Muhammad itu adalah seorang guru. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkadai haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Tidaklah aku diutus di umat ini kecuali aku adalah guru bagi mereka." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkadaki, "Iya, aja'na iya waccinrola ko Nabitta, karena saya seorang suami." Tidak, Pak. Nabi Muhammad juga adalah seorang suami. Ye, Nabi Muhammad juga adalah seorang suami, ye, yang sangat menghargai istrinya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, merupakan lakkai, tapi dia sangat menghargai istri-istrinya, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memanggil istrinya dengan panggilan yang indah, memanggil istrinya dengan panggilan yang mesra, de nengka nakassaraki benena, de nappada idi. Sesa. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kaju-kajunna mi benena bawang makurang pajjena. Oh, massu manenni kalimat mutiara. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh, tapi engka matoje biasa makkunrai makkoro da. Demi to napassediangengngi nanre lakkainna. Angaku bawanni sesa tania to idi. Engka metto ye, kada napodangngi lakkainna makkada, "Bapak, loka jolo anuena, engka jolo acaraku, meka lo arisang. Yako lisuki pole Bapak, galungnge Bapak, engka tu nanre ko pamanase. Nasu balewe engka ku kulkase, narekko macekkei pellai." Au, pada salama. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang ayah. Tabe, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah seorang ayah yang sangat menyayangi dan perhatian terhadap anak-anaknya, Pak. Iya. Jadi tabe mappaseng lokko idi mana, Pak, Ibu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Jangan karena kesibukatta, Pak. Sibukki okko kantoro'e, sibukki okko galungnge, sibukki mappagguru, tallupaiwi anakta aja. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad, Pak, sesibuk-sibuknya Nabi Muhammad mengurus umat di masanya, hadirin, dia tetap sangat cinta, dia tetap sangat sayang dan mendidik anak-anaknya, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Na idi makkokkoe, Pak. Awe, masirini je, masirini sesa uronewe makkokkoe, Pak, lo mantara i anakna lo matteka. Ya, makanya sekarang ini ada program pemerintah itu, Pak, namanya Ayah Hebat. Iya. Yasengnge iye panayaseng tauwe ayah hebat, narekko alena lo mantara i anakna massikola. Mappattongengi ibu-ibu. Nih, hadirin jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kenapa hari ini, Pak, anak-anak kita, mega anak-anak, Pak, perru okko tomatoanna karonangnge parilodoangenna, Pak, Pak KUA luar biasa, Pak. Kenapa hari ini, Pak, makega anak-anak mella perru okko tomatoanna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah? Saya kutip ceramahnya Anre Gurutta Allahu Yarham Kiai Haji Sanusi Baco. Makkedawi Anre Gurutta, nasaba makkokkoewe anak-ana'e makurang epa'ni okko emma'na sibawa bapa'na. Jarani nayepa okko emma'na, Pak. Jarani nayepa okko bapa'na, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Kemarin saya katakan begini, Pak. Ye. Iyami tulle mepa i anakta, Pak, di usia 0 tahun sampai 5 tahun. Tulle mopa mepa tu, Pak. Tapi ketika dia sudah 6 tahun, 7 tahun, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, namo meloni mepa i anak-anakna naciayepa, Pak. Jadi engka masanya. Makanya masa-masa 0 tahun ini, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tabe di talai sara, Pak. Takaddo-kaddowi anakta. Talai sara, tabau-baui anakta. Aja na beneta batta bau. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Talai sara ya, talai sara, cium itu anakta. Peluk itu anakta, Pak. Apa engka matu nengka wettu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Da tabe na, engka matu nengka wettu, Pak, meloni kaddaui anakta, naciani anakta ikaddau. Engka matu nengka wettu, meloni baui anakta, tapi dena namelo anakta ibau ko idi. Engka matu nengka wettu, meloni rengei anakta, tapi dena namelo anakta irenge. Mage, Pak, masirini. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya anak-anak yang sering dirangkul oleh ibunya, tabe Budi, iya. Anak-anak yang sering dirangkul oleh ibunya, iya. Anak-anak iyaro biasa le yepa okko emma'na, itoja-tojang okko emma'na, yakkelo-kelongeng okko emma'na, anak-anak bangsanana iye, Pak e, de nulle mallupaiwi tomatoanna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seberapapun pangkat dan jabatannya, namo maga sogina lapong anak, Pak Ibu sekalian, narekko biasa moi dirangkul, dipeluk, dicium, itoja-tojangeng, yakkelo-kelongeng ketika mau tidur, diceritakan ketika mau tidur, maka anak yang seperti ini, namo maga sogina matu, Pak, namo pura mallakkai, pura mabbene, tette'i marilaleng paringngeranna lokko tomatoanna. Magai? Karena dari kecil dia dirawat penuh kasih sayang oleh orang tuanya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemarin, Pak, saya seharian mendampingi tim provinsi untuk menilai Kabupaten Sidrap. Kebetulan saya ketua Pokja 1 PKK. Ye. Saya sedih, cerita ye tau pole provinsi, Pak. Makkeda, "We, messi nyawaku naseng mitai, Pak. Engka tau sogi. Ye, tau sogi, sogi anakna. Tapi natitip tomatoanna okko panti jompo." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan de nengka nalo nitai tomatoanna, Pak. Sampai saya meneteskan air mata, "Ya Allah, cukup ni kasi iyanaro." Aja na idi tapatujuiki paccoba maloppo seperti itu. Setua apapun orang tuata, namo maga tuana tomatoatta, Pak, de'tona lemmu nyawae, Pak, makkeda melo ititip tomatoatta okko pantie. Kemudian de nengka naloi celle-cellengi, naudzubillahi min dzalik. Makkeda iye nangnge informangnge, makkeda padahal sogi ladde naseng anakna, Pak. Weh, manennekka naseng mitai, la haula wala quwata illa billah. Kenapa? Di saat-saat seperti ini baru muncul penyesalan. Seperti yang saya katakan tadi waktu khutbah Jumat. Iya tu je assessa kalewe, Pak, imunri memang. Iya, imunri pi nappa massessa kale, weh, seandainya weddingngi ipalisu nak wettummu mabiccu ipalisu ko je, massessa kale ni, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, akhlak-akhlak seperti inilah yang kecil-kecil saja, Pak. Iye, iyana mabiccu-biccu e, di, iya mana mabiccu-biccu e akhlakna Nabitta ipalisu. Bangsanana iyaro Nabitta, betapa sibuknya Nabi, Pak. De naje sibuk e Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, luar biasa, Pak. Sampai ini sebagai penutup ya. Sampai satu ketika, Pak. Ya. Begitu sibuknya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di luar, Pak. Sampai tengah malam mani, malaleng mani wennie nengka lisu Nabitta lao bolana. Ternyata sampai larut malam nappa lisu, naruntu'i benena Khadijah. Iya. Naruntu'i benena Khadijah, tori naluserang, nagendong anakna Fatimah kecil. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Waktu ero iyaro wennie, Pak, kebetulan sekali Fatimah kecil ini rewel, Pak. Apa engka tongeng tu nengka matu wettu, Pak, anakta di, we, lailuserenni kasi okko emma'na, de namelo paja terri. Seperti itu yang dialami oleh Nabi, Pak. Nabi, Pak, matekko pole maddakwah, nadapati istrinya dalam kondisi terri tengnga benni anakna Fatimah Az-Zahra. Makkedai Nabitta napodangngi Khadijah, "Eh Khadijah, areangnga mai na iya luserengngi anakta." Pak, yako terri anakta, niga tau mariolo tacairi? Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya. Nabi Muhammad terri anakna tengnga benni, Pak, pole maddakwah. Apalagi di ko pole mi maddomi tengnga benni to lisu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda Nabitta napodangngi Khadijah, "Eh Khadijah, arengnga mai anakta na iya luserengngi." Ternyata hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, matinro tongengngi Fatimah, kemudian nataro Nabitta okkonro tinrona. Karena capeknya Nabi Muhammad, Pak Ibu sekalian, Nabi Muhammad tidur dalam pangkuan Khadijah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, iyaro Nabi Muhammad matinro, ulunna okkoi poppanna benena. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Apa yang dilakukan oleh Khadijah? Iyaro Khadijah, Pak Ibu sekalian, wettunna matinro lakkainna dalam pangkuannya, de napaja nacapu-capu ulunna makke. Biasa mo tapakko ulunna lakketta bukku matinro ye. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bicawi Bapak. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Ya. Ya. Ya, lanjut. Natangnga rupanna, Pak. Ya, tabe. Natangnga rupanna lakkainna. Saya minum dulu ya. Ya. Jadi Khadijah, wettunna matinro Nabitta dalam pangkuannya, natangnga rupanna lakkainna. Ye, natangnga rupanna lakkainna, Bu. Ya, jadi sunnah itu, Bu, narekko matinroi lakketta, tatangngai rupanna. Ya. Jadi matu ko lisuki to, lisuki matu yehe, siapa to matinro ni matu lakketta tapolei, tabukani kamarae nappa tatangnga rupanna, maka, Masya Allah. Ya, jadi Khadijah itu, Pak, Ibu sekalian, natangnga rupanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dan apa yang terjadi, Pak, Ibu sekalian? Yang terjadi adalah Khadijah meneteskan air mata. Mitti wae matanna Khadijah. Iyaro wae matanna Khadijah sitetti'e, tappai okko pilina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta, iya to tappai iyaro wae matae okko pilina Nabitta, moto lengeng Nabitta, nakarawa iyaro wae matae, nappa giling podangngi Khadijah. Makkeda, "Eh Khadijah, magi muterri tengnga benni? Magi muterri Khadijah?" Nappa makkedasi Nabitta napodangngi Khadijah, "Eh Khadijah, musesseggi alemu Khadijah, iya Muhammad lakkaimmu. Musesseggi iya pubeneko Khadijah. Nasaba wettunna de'pa upubeneko Khadijah, iko namakkunrai kaminang sogi okko kampongnge, tapi setelah upubeneko, cappu maneng waramparammu upake maddakwa okko lalenna purie Puang Allah Ta'ala." Aga napau Khadijah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkedai Khadijah, "Demi Allah, ya Rasulullah, de' nengka usessai aleku, idi mancaji lakkaikku, de' nengka usessai. Iyami paterrika iyewe wenniewe, nasaba niga maneng missengngi narekko iya mariolo mate na idi, eh surona Puang Allah Ta'ala. Kemudian engka umma'ta muddani ladde okko idi okkoro suwali salo. Na degaga wedding tola mattekka okkoro suwali salo." Makkedai Khadijah, "Eh surona Puang Allah Ta'ala, narekko mateka, laoki kea iki burukku, talai buku-bukukku, tasappa manengngi buku-bukukku, tapasisambung-sambungngi, talai jembatang, tolai mattekka lokkoro suwali salo, mewai siruntu umma'ta." Luar biasanya Khadijah, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, istri yang sering disebut-sebut oleh Rasulullah setelah meninggalnya adalah de napaja narampe-rampe decenna Khadijah. Sampai satu ketika Aisyah nangkalingai asenna Khadijah irampe, tappa mette'i Aisyah makkeda, "Aga manaje kelebihanna iro to mate?" Jadi paccemburu memang tu makkunrai, Pak. Aja lalo tacapa-capai, Pak, rampeki makkunrai okko yolona beneta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin ini yang sempat saya sampaikan di, mudah-mudahan mabbarakka ri sese alebbiretta maneng, Pak Ibu sekalian. Jadi yang kecil-kecil saja kita ipalisu, yala sebagai barakka. Yala sebagai barakka, naipalisu lo bolata, makkeda, "Oh, luar biasa ampe kedona Nabitta sallallahu alaihi wasallam." Mudah-mudahan mabbarakka ri sese alebbiretta maneng. Tennapodo manaha, insya Allah di dalam hati kita selalu hadir dan hidup Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan memperbanyak membaca salawat, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat ini pulalah yang akan mengantarkan kita berjumpa dengan orang yang setiap waktu dan setiap saat kita rindukan. Beliau adalah Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.